Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Ribuan official. Oke teman-teman, di video kali ini saya mau mukbang lagi ya guys. Di sini saya mau mukbang nasi pecel dan lauknya ini ada ayam, kemudian ada sambal matah juga, dan ada ikan panggang. Oke teman-teman, namun sebelum kita makan kita baca doa terlebih dahulu. Amin. Mari makan. Sambalnya guys.
Oke teman-teman, mungkin itu saja untuk video kali ini, dan jangan lupa untuk tekan like, subscribe, dan juga komen. Oke, terima kasih.